Nach ëmmer brauch e jonke Mënsch, dee wëll muer e ganz banale Commerce opmaachen, eng Autorisation d'établissement vum Ministère des Classes moyennes, souguer bei enger Een-Euro-Start-up. Erkläert dat emol engem däitsche Client, dee gewinnt ass, datt een do e Gewerbe op der Gemeng einfach umellt. Wann Der e Selbststännegen, en Indépendant, zwéngt, elo eng komplett kommerziell Comptabilitéit ze maachen, aplaz eng einfach Comptabilité de caisse, maacht Der him d'Liewe méi schwéier A méi deier wéi bis elo. Wann e klenge Geschäftsmann seng TVA-Deklaratioun net méi däerf schrëftlech erareechen, mee se muss digital erareechen, maacht erëm säi Liewe méi schwéier a méi deier. Wann d'Administratioun esou engem Commerçant dann d'Deklaratioun, déi se am Delai schrëftlech krut a wou d'TVA ofgefouert gouf, eng Amende gitt vun 250 Euro, well se net digital erakoum, da maacht erëm d'Liewe méi schwéier an éierlech gesot och méi batter. Wéi vill Gesellschafte goufe liquidéiert a fusionéiert wéinst der Mindestbesteierung, déi Der agefouert hutt? Ass dat Liewe méi einfach gemaach, wann eng Firma, déi Verloscht mécht, muss Steiere bezuelen op eng Bilanssomm? Zu deem Thema hunn d'Kollegen Laurent Mosar a Gilles Roth eng interessant Question parlementaire gestallt. Ech si gespaant, wat dobäi erauskënnt, wéi vill Firmen mer doduerch verluer hunn. Ass d'Liewe vun den Investmentfongen hei am Land méi einfach ginn? Ech héiere genau de Contraire. Ech héiere vun Delaien, déi onméiglech laang gi sinn, vun engem Risestau op der CSSF, an dat bei enger Branche, dat kann ee mat Fug a Recht soen, déi d'Mëllechkou ass vun eisem Budget. An esou kéint een eng Stonn laang weiderfuere mat allen neie Schikanen, Kontrollen, iwwerflëssege Bürokratien, déi duerchgefouert ginn.